A ni di'r sgwad heddiw. Y trainer mwyaf diog yw Shane. Y chwaraewr mwyaf cyflym yw Riley a Hayden. Henry sy'n sgorio'r mwyaf. Hugh di'r trainer gorau. Teacher's pet. Y chwaraewr sy'n methu taclo di Bish a Henry. Hugh di'r show-off mwyaf o tricio. Eli sy'n beth yn gwrando ar y coaches. Un trawst, teiars a 2 gôl geidwad pwerus yn arbed y gôl. Clwb y Bala ydy'r tîm ola i herio sialens y sgwad mewn zob.